Tere! Minu nimi on Pärtel-Peeter Pere ja mina olen Tallinna rattalinnapea. Saates Aitäh, et sõidad jalgrattaga vaatame, mis tehakse Euroopa ja Põhjamaade linnades selleks, et inimesed saaksid turvaliselt iga päev rattaga sõita, miks Tallinnas ikka veel rattaga sõita ei saa ning mida me saaksime teha, et Tallinn oleks kaasaegsem ja turvalisem linn kõigile. Esimeses osas teeme juttu sellest, mis käega katsutavat kasu saavad autojuhid, kui meil oleks rohkem rattaliiklust. Vaatame arve, mis toimub mujal ning lõpuks saame teada, kuidas see autojuhtidel kasulik on. Tallinnas on 450 autot 1000 elaniku kohta. Linnavalitsuse eesmärk on seda kasvatada kuni 650 autot 1000 elaniku kohta. Kõigil on õigus ja vabadus sõita autoga, kuid kõik autod ei mahu ära, ei sõitma ega parkima, ei Tallinnas ega ka mujal. Helsingis on 350 autot 1000 elaniku kohta, Tamperes 440, Turus ka 440, Stockholmis 360 autot 1000 elaniku kohta, Göteborgis 320, Oslos 440 autot 1000 elaniku kohta. Kusjuures Oslos oli umbes 5 aasta eest 540 autot 1000 elaniku kohta. Inimestele on antud võimalus turvaliselt iga päev rattaga sõita, ühistransport on andmepõhine ja toimiv. Mis aga toimub Tallinnas? Linnavalitsuse teede projektidesse on kirjutatud sisse eesmärk, et meil oleks 650 autot 1000 elaniku kohta. See mitte ainult ei eira seda, mis toimub mujal kaasaegsetes linnades, aga ka seda, mis on reaalne elu siinsamas koha peal. Nimelt 20% tallinnastest oleksid valmis juba täna vahetama oma isikliku auto igapäevase kasutuse kas jalgrattaga sõitmise või ühistranspordi kasutamise vastu. Ning need peavad olema mõistagi kiired, turvalised, mugavad ja kättesaadavad. Kusjuures ainult 30% autosõitudest tehakse tööle minekuks ning Tallinnas jäävad üle poolte sõitudest 3–5 kilomeetri piiresse. See on täpselt paras distants, mida katta soovi korral rattaga. Näiteks, et minna poodi ühe väikese, aga hädavajaliku piimapaki järele. Mis on lahendus? Tallinna rattastrateegia on üksikasjalik dokument, milles on ära toodud, mida, millal ja kuidas teha, et meil oleks turvaline rattaliiklus ja et see kasvaks. Euroopa Liit on valmis andma raha, et Tallinn saaks just nimelt kesklinnas rajada rattateid. See tookski otsest kasu autojuhtidele, sest kui meil oleks rohkem rattureid, siis oleks võimalik liiklusel olla sujuvam ja rahulikum, sest ratturitele oleks oma ette nähtud ruum ning nad kasutaksid seda täpselt nagu me näeme seda mujal Euroopa ja Põhjamaade linnades. See tähendaks näiteks, et lapsevanemad ei peaks enam sõidutama oma lapsi iga päev kooli, koju ja trenni. Teised ei peaks liikluses nende järel ootama. Me saaksime liikluse, mis oleks Tallinnas nagu koolivaheaegadel või nagu Helsingis. Miks? Sest kõik ei pea enam igaks sõiduks kasutama kogu aeg ainult autot. Et saada üksikasjalikumat infot, vaadake linke allpool, jagage seda videot ühismeedias ning minge sügisel valima. Aitäh, et sõidad jalgrattaga!